sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, aluminum van nagsabit sa sagakan Akasya na yaon sa gilid kan tinampo sa Pamplona, Camarines Sur. 2.7 million pesos na kantidad din shabu na kumpiskar sa naarestong suspect sa Nabua, Camarines Sur, Kasudma. 2 miyembro kang New People's Army gadan sa engkwentro sa Masbate. Mga senior citizen as in persons with disability nag-atindir sa Emergency Preparedness Forum. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Kinukonsiderar na high-value individual ang naaresto kan mga operatiba kang Naba Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office, asin PDEA Camarines Sur na si alias Alan, residente kan Barangay Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur, na nakumpiskaran in kabilugan na 400 grams ning subuot shabu na nagkakantidad 2.7 million pesos. Dinaraman sa Camarines Sur Provincial Forensic Unit 5 ang nakumpiskar na illegal na droga para ini ma-examine. Sa Nabua, nakakuha tayo ng more than 400 grams. Initially, nag-conduct sila ng bypass operation for 50 grams. And eventually, nakuha yung suspect, which is an identified street level individual. Watchlisted naman yan. Nakuha pa yung other 350 grams. So, nasa 400 grams siya. Mientras tanto, kung nakalusot subuot sa mga otoridad ang 400 grams ning shabu sa Nabua, Camarines Sur, syertong makakalakop ini sa ibang banwaan sa Rinconada area. Aramon tama ng kompletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Apwera sa pagkakaaresto sa suspect na pinagkukonsiderar high-value individual kang PNP sa Banuang kang Nabua, Camarines Sur, asin pagkakarecover kang 2.7 million pesos na illegal na droga sa paagiman subot kang pinaggibong anti-illegal drug bypass operation na pugulan na maibariwas ang illegal na droga sa mga kataid na Banuaan asin syudad sa Rinconada area. Yun ang maganda dyan, kasi of course, yung Nabua and yung mga neighboring municipalities, including yung Iriga City, possibly yan yung mga sinusuplayan nung nahuli nating drug personality. Sa pagkakadikop sa suspect, ini man ang pagkakataon para hapoton ini kang hiwas kang sa iyang illegal na aktibidad sa nasambit ng lugar. Ini-interview natin yan, inaalam nating maigi kung saan ang pinanggagalingan niya. So pa sa hanggang ngayon, continuous pa rin yung pag-background doon sa suspect ng ating mga personnel from the Nabua Police Station and of course yung sa intelligence unit natin dito sa headquarters. Ini ang pinakadakulang anti-drug bypass operation kang Nabua Municipal Police Station ngunya na bulan kang Hulyo. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Pangaran kan person of interest sa Clidoro killing da ipa pwedeng iluwas kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Kwarta ang nahihiling na motibo sa panggagadan sa biktimang si Jason Clidoro. Magigirumduman ininawara kang Hulyo 27 asin nako ang mayo ng buhay kang nakaaging simana sa Tuaca, Basud, Camarines Norte. Sa kapiat boses kang Naga City Police Office, sinabi ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director, na padagos ang saindang investigasyon asin hinihiling ang gabos na posibilidad kang nasabing krimen. Magpoon sa bihikulong ginamit asin sa mga testigong makakatabang sa sainda. Ang NCPO, ang Naga City Police Office po, during this time, nagkakandak pa po ng follow-up and we are happy to note na igwa na po kitang, maski pa paano, igwa na po kitang mga lead. Until now po, nasa proseso pa po kita kang pag-validate po katong mga sasakyan na ginaramit. Kinukoranan ta pa po mga statement, itong other witnesses. Pag iyan po nabilog na, we will keep you posted. May magkapira namang mga person of interest ang pinaghihiling na imbuwelto sa kaso, alagad dagdag pa ni Police Colonel Rebellion, daipa muna si Dama paluwas din mga detalye, hasta nagpapadagos pa ang investigasyon kang kaso. At right now, nagko-coordinate na po kami sa DOJ, may kaulay na po kaming
from DOJ. Nagtatabang na po sa conduct ng investigation under this department circular ng DOJ na gabos na ipapile ng kaso. Yaon na po ang DOJ na nagtatabang sa MOYA during the conduct of this investigation. Ngunyan po, pasensya na po kamo. As to the full details, dahil mo muna po i-elaborate, but rest assured na ang Naga City Police Office ginigibo po ang gabos na medyos para masatisfy po si mga kapamilya kang nabiktima. Hagad kapamilya ang hustisya asin hahalaton ang magiging resulta ng investigasyon sa kaso ni Jason Clidoro. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa aga pa inaasahan na makakabalik sa saindang dating pwesto ang mga stall owners na yaon sa tungod kan pinakarahay na BIM sa ibaba Naga City People's Mall. Ang ibang ibinugtak na pangulang sa ginibong patrabaho, ang pinaghali naman bilang pag-antisipar kan pagbuelta kan mga dating nakapwesto digdi. Sa iba pang bareta, 100% nang tapos ang mural na yaon sa kanto kan Magsaysay, Peña Francia, Syudad ning Naga. Alagad nagpapadagos pa si ibang grupo na yaon sa parte kan Panganiban Drive. Susuki Hardrian Matubara, Intern Division Chief kang Sepio, ang proyektong ini kan lokal na gobyerno kang Naga katuwang ang mga visual artist ang sarong paagi para matabangan ang nasabing grupo na naapektaran kang nakalis na pandemic. Di ba nagkaigwa katang 2 years na pandemic, so dikitun po sa oportunidad para sa mga local visual artists niya to showcase their craft. So ini po sarong ni sa mga paagi may para masuportahan sila. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang rebelding NPA gadan sa nangyaring engkwentro sa Masbate. Iyan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals.
Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, an mapalangkaw ang ingreso kan Naga City Abatwa ang prioridad ni Mr. Ansel Manyo, acting head kan nasabing opisina, matapos siyang idesignar ni Naga City Mayor Nelson Legacion bilang karibay kan nagretirong si Mr. Bert Acabado. Susug ki Mr. Ansel Manyo, apwera kan marhay na serbisyo, dapat mapagayon subuot ang ingreso kaini sa lokal na gobyerno kanaga. So ilingon lang po, garo ba ko lang si kalidad, si makukuha at ng benepisyo, and at the same time both sides nag-iingreso. Sa satuyang police report, maswerteng mayong nairido matapos ang pagsabit kan atop kang aluminum van kang sarong delivery express na hali sa Laguna, pasiring sa Cebu sa sangakang puunin Acacia na yaon sa gilid kang tinampo. Nabaklas man ang tuong parte kan atop kang delivery van asin nagtama sa nakaparadang motorsiklo. Intero man nagkawararak sa tinampo ang parcel na darakan na sabing van. Padago sa mga bareta, gadan ang duwang pinagtutubudang miyembro kan New People's Army sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Roque, Esperanza, Masbate. Pasado alas 6:50 kasubagong aga. Matapos ang 15 minutos nariribayanin putok sa pag-ultanan kan 8 miyembro kan Kumiteng Larangan Guerrilla South, Sub-Regional Committee 4 as in 2nd Infantry Battalion, Philippine Army. Apwera sa duwang bangkay, nawalat man ang sarong M653 rifle, sarong caliber 38 revolver, asin mga personal na gamit. Padagos ang pangapodan ka 9th Infantry Division na Philippine Army sa mga rebelde na magbalik loob na sa gobyerno. Kasabay kan pagsiguro na magpapadagos ang higot na operasyon laban sa mga armadong grupo sa rehiyon. Padagos pa sa mga bareta, trade fair sa kampo pinaggibungunyan sa PNP Camarines Sur bilang parte kan pagselebrar kan Police Community Relations Month. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado.
Prutas, gulayon, mga produktong gibo kan mga persons deprived of liberty, maging bagas na mababakal sa 50 pesos ang kada kilo. Nagkapira sa naini sa mga mahiling na nakadisplay asin pwedeng mabakal sa kada tent kan mga municipal police station kan PNP Kamsur niyaon ngunyan sa laog asin luwas kan nasabing kampo. Parte ini kang 29th Police Community Relations Month na inapod din ng trade fair sa kampo na madurar hasta petsa 12 kan presenting bulan. Susug kay Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director kan PNP Kamsur, ang kada tent kan Labang Municipal Police Station mapahiling kan mga produkto na makukuha sa saindang munisipyo. Ito coming from different municipalities natin to. Sino-showcase nga nila yung mga product nila nitong mga maliit na entrepreneurs natin. Kaya makita nyo dyan even yung mga seafoods and of course yung mga processed product kasama na rin po. Sibutman kasubago ang mga personay kang Camarines Sur Police Provincial Office sa pagbakal kan mga produktong hali sa ibang banwaan. Mientras tanto, apera kan aktibidad nindangunyan na simana, igwaman sidang pinagkukondusir na kaparehong aktibidad katuwang ang Department of Agrarian Reform. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagot sa mga bareta, mga senior citizen as in persons with disability nag-atendir sa sarong forum mapadapit sa emergency preparedness kanakalihis na Sabado. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Aldaw nin Sabado, petsa sa 6 Hulyo, amay na nagpasiling si Maisel Benavides sa SMCT Naga kaibaan sa 14 anyos na aki na may cerebral palsy, epilepsy as in paralyzed matapos ining ma-COVID critical. Ang senior citizen man na si Lola Anaceta Chavez, 64 anyos as in residente kan Magaraw, singda parehong mayong ideya sa indang dudumanan. Alagad dakulang pasasalamat ninda kan maaraman na ini. Sa totoo lang po, wala akong idea. Na-invite lang ako ng aming BHW dahil si Ma'am Francia. And then hindi ko po alam na ganito kahalaga yung event na pupuntahan namin. And then laking tulong po kasi na-invite din po kami and then nalaman po namin kung mga first aid na gagawin namin kung sakaling may mangyaring sakuna. Mahalagang-mahalaga ito dahil nga kami senior na, gaya ba ganun mga may PWD pa kami kasama, tapos yung mga medyo malilimutin na, tapos ang pagkapaghanda kung paano makikita yung mga nangyayari. Ang event iyo an emergency preparedness forum sa pangngenot kan SM Cares. Suportado ini kan club president kan Rotary Club of Naga Cáceres na si Jory Pedraza. Ang legacy project subuot kan governor kan Rotary International ngunya na termino anchored sa mga senior citizens kaya man full support senda sa event na ini kan SM Cares. For this project, diba, emergency preparedness forum siya. Diba, we consider our senior citizens in PWDs na vulnerable during calamities. Tinawan man emphasis kan Commissioner in the National Commission of Senior Citizens na si Raymar Mansilungan ang importansya kan event as in may pangapudan siya sa iba pang mga institusyon. Kasi Bicol, typhoon belt tayo, di ba? So if there's one area na kailangan ang resiliency training ng senior citizens for calamities, it's Bicol. Pero with this program, yung mga other agencies, other institutions or private institutions, baka pwede lang isama sa CSR nila yung kung paano naman susuportahan yung program na yan. Kasi, for example, senior citizen ka, frail ka, di ba? Mahina ka na. Paano mong gagawin yung tinuro sa'yo? So baka meron namang ibang medical institution na magbibigay naman siya ng vitamins or anything para suportahan yung health para makakope doon sa na yan. So things like that. I think it's a catalyst, it's a good catalyst for ang ko sana dito is sana other malls, other institutions, other private companies, baka pwedeng mag-focus sila ng kanilang CSR, corporate social responsibility programs para sa senior citizens. After all, tatanda tayo lahat. Saro ang SM Cares sa padagos na nagtutulod kan mga programa para sa satuyang mga senior citizens as in persons with disability. Asin sa paagi kan Emergency Preparedness Forum na ini, naglalaom ang labang saro na totoong makatabang ini sa inda. Urog nata pirmi kitang inaagihan nin bagyo asin iba pang kalamidad. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingom na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.